bis i ddechrau'n hore yw'r boi busnes bach ma'n awr yn mynd i'r banc i gofyn am arian a cael ei hunan mewn dyled lan nes i gistau just fel bod e'n gallu cadw lan a diman y supermarket fel. A wein bis i'n digwi wein, mae'r supermarket yn gwasgu arno wein chy. Mae'n gwasgu lan gyda'r safon a'r un pryd wein gwasgu lawr gyda'r pris chy. Sgwrs, a mewn dim amser, y boi bach, y busnes ffili cymryd y presio'r agor chy. A wein, beth sy'n digwi wein, mae'r busnes yn mynd i'r wal, obviously. Mae'r supermarket yn symud mewn a prynu'r busnes lan.